My name is... Halo bro, balik lagi dengan Setia Has. Kali ini aku dapat video baru nih mengenai game yang kalian tunggu-tunggu, yaitu Code Life atau sekarang dikenal dengan istilah Codename Vitality. Sekilas kalau kita lihat di sini dia tidak merekam gamenya secara langsung, tapi merekam di luar smartphone sehingga kita melihat tangan orang dan HP mahalnya. Coba deh tebak, HP apa yang dia kenakan? Seperti biasa, kita putar dulu videonya sampai selesai. Habis itu baru kita bahas. Oke, daripada penasaran, yuk kita putar dan selamat menyaksikan.现在我们的策划队伍还剩一名队员，面对四个猛男的夹击，先打绷带啊。 在好了吧，早就可以连了嘛。 我们主播队率先，剩下一名，最后一集，好，还是恭喜我们，又卡了吗？再次获得我们本局的胜利，来感谢我们主播队给我们带来我们精彩的操作。MVP 又是我，没怎么打，真的。所有参加我们活动的这个成员，让我们一起来到台上，跟大家说声谢谢。 来感谢大家参加本次的活动，也感谢腾讯，也感谢我们的华为游戏中心给本次活动的大力支持。那么将会在未来呢，会有更多的游戏活动，甚至是我们行业大咖都会来到我们的华为 Community， 也就是我们现在这个区域。那为什么叫华为 Community 呢？就是说希望给大家打造的不是一个课堂，而是一个互相互动的社区，让更多志同道合的人能一起加入我们。 我们一起玩点不一样的。那么再次感谢大家能来参与我们这次代号升级的活动，谢谢大家。我是本次的主持人 Chris， 谢谢大家，拜拜。等一下，下次见。玩好吗？那么刚刚有。
提到有预约过游戏的朋友，我们可以出示一下我们的预约凭证，可以领到我们腾讯的企鹅鼠年公仔一个。请到前台。到华为游戏中心。对，到华为游戏中心搜索代发生机进行预约，即可获得。先到先得，数量有限哦，我们赶紧抓紧时间。现在我们仓库先锁上一些货物。等一下，腾讯爸爸说抽两个公仔。那么我们所有的兄弟们，那个我说话听得到吗？以及我们的主播，我们一起来。我说话听得到吗？工作人员以及我们的现场主播，可以来到我们的。我说话能不能听到？进行一个拍照。卡不卡？不卡了是吧？我们进行合影。等会儿有那个两个腾讯的那个公仔，抽奖抽了啊。舞台前方出示一下已预约的名字，我们可以领取。好吧。两个公仔，咱们抽奖抽了，回去再抽吧，好吧，我先带回去吧。然后的话就是两个公仔的话，等会儿咱们抽，现在不卡了，确定不卡了啊？哎，我现在已经卡分掉了。没问题。OK, akhirnya udah selesai. Dan mohon maaf ya, gambarnya agak buram. Soalnya yang kalian lihat video tadi itu adalah streaming. Nah, tadi sudah kita lihat videonya. Yang mana terlihat atau emang mirip ya, seperti mode Deathmatch PUBG Mobile, yaitu mode multiplayer atau dikenal dengan istilah player versus player. Yah, karena yang ngembangin game Code Life adalah Timmy dan Quantum, tidak heran mode tersebut masuk ke dalam Code Life. Baik dari jumlah timnya, hingga dari segi tampilannya. Ngomongin mode multiplayer, game pesaingnya yaitu Life After juga mempunyai mode tersebut, yaitu mode Nancy City. Bedanya itu cuman terletak pada jumlah tim. Yang mana di Code Life itu timnya terdiri dari 4 orang, sedangkan di game Life After itu terdiri dari 6 orang lebih. Sebenarnya cuman itu aja sih bedanya. Karena game Code Life isinya juga ada yang sama menguasai checkpoint atau merebut checkpoint musuh. Bagaimana nih tanggapan kalian? Apakah Code Life emang sengaja menyerupai Life After tapi dipoles sedikit dengan mengurangi jumlah pemainnya? Atau ada tanggapan lain? Silahkan kalian komen di kolom komentar. Nah, dari video tadi, orang yang pakai baju merah, dia nggak menggunakan masker. Kemungkinan besar video ini dibuat sebelum wabah menyerang. Dan kayaknya, mereka lagi ngadain turnamen kecil-kecilan di tempat yang ramai. Kemungkinan besar mereka berada di sebuah mall. Itu sih pendapat pribadiku. Oh ya, bagi kalian yang ngerti apa yang mereka omongin, tolong ditranslitkan ya, dan tulis di kolom komentar, biar kita semua tahu apa yang mereka omongin. Gak usah ditulis semua perkataannya deh, cukup ditulis intinya aja. Nanti bakal aku pin komentar kalian, biar dilihat penonton lain. Oke, cukup sekian video kali ini, jangan lupa subscribe, like, dan share video ini. Sampai jumpa di video berikutnya.